Ngā purapura o Te Tai Hauāuru. Ngā purapura o Te Tai Hauāuru in Te Ihu and their position please Carl. Tahi. Nama tahi. Ka riro mā ngā purapura o Te Tai Auāuru te waka tūwera i te matatini o ngā taniwha. Rongo i te toʻu o te wairua, ana, kei te rongo i te me ki wairua o te kiwai e hono nei i a Waikato me Taranaki, ā, kua rangona whānuitia e te motu whānui ngā kōrero e hāngai pū ana ki te kiwai. Ā, engari i a mātou o ngā purapura i Te Matatini o Te Kāhui Maunga i whakatakotoria i te kaupapa e hāngai pū ana ki ngā poropiti. Nō reira ki au nei, nā, nā ngā poropiti kē tēnei, ā, me kī i poropititia kia ā, tū a Ngā Purapura o Te Tai Hauāuru i te rā tuatahi, o te kapa tuatahi o ngā kapa 57 o te motu. Ko Tamsin Pue o Ngā Purapura o Te Tai Auāuru, otirā koia oki te mema poari mō Te Matatini, e īkaka ana nā te mea, he rā nui tēnei e toʻu ana i te ara ki Opuopu. Wā, i roto i te ngākau whakaiti, he tohu nui tēnei, nē, kia huakina mai rā e ngā purapura o te tai auauru, te matatini o ngā taniwha. Nō reira, mai i te matatini o ngā, o te kāhui maunga, ana, ka pīoioi ngā taniwha katoa i ngā kōawaawa katoa o te motu kia tau ki runga i te awa o Waikato, karanga mai rā Waikato. Te Kura Nui o Paerangi. Te Kura Nui o Paerangi no Te Kāhui Maunga tēnā koutou. And your position? 13. Kia whanake tonu te kura, otino kia ako tonu, kia wānanga tonu i ngā āhuatanga kei te kāinga, otino kia taetae mai ki ēnei momo waka taetae, kia whai wheako ngā kaihaka, otino kia pākina atu ngā kura huna o te kāinga, otino ngā kōrero tuku iho. Ko Te Kura Nui o Paerangi nō Wanganui kei te oki anō ki te ātamira o Te Matatini mō te wā tuarua, ko rātou te kapa whakamutunga ka tū ki Opuopu. Oh, he hoki ki te kāinga, he timata i ngā mahi. Uh, o, ko timata kē i ngā mahi ki te whakariterite i tō mātou haerenga mai ki konei, te tito waiata, era āhuatanga hoi anō, uh, i ngā marama tata nei, ka timata Ngā mahi haka e whakarite ai mātou mō tō mātou haerenga mai ki roto o Waikato Horopounamu. Te reanga morehu o Ratana. Te reanga morehu o Ratana nō te rohe o Te Kāhui Maunga. Tēnā koe, their position of performance please Carl. 14. 14. Tuatahi, me mihi ake ki tō tātou Ariki nui, nāna tēnei hui i karangahia kia whakatata mai mātou, e, me te hoki mahara. I tērā wā tonu ko mātou tēnei, e whakarite ana i te kāhui maunga, mō te matatini o te kāhui maunga, ā, te wāhanga kia, kia koutou ngā purapura, ā, mō tō tātou pāpā Hanatau. E ara te taipa kāmeta i te tou au ki te whakarite i tōna kapa o te reanga mōrehu o Rātana ki te tū ki te ātamira o te kanikani nui. Kia haere mai ki te matatini o ngā taniwha, ki te whakaatu anō hoki i ngā mahi mō te hāhi, o te hāhi, otirā ki te kawe ake i te Te kaupapa o tō tātou Kīngi, nāna anō i tīmatahia, ko te kotahitanga tēnei, me te haere i runga i te maru o te kotahitanga, koia nei tēnei haere nei a Te Reanga Mōrehu me ōna kaupapa here nei. Ngā waihotanga. Mō ngā waiotanga koinei tō rātou tū tuarua ki Te Matatini kei te wā anga o te aumi rātou. Whitu. Number whitu and Te Haumi seventh. I rongo katoa ahau i te kotahitanga i roto i a mātou i te wā i āta whakarite mātou i te pōuri mō te kāhui maunga, ā, engari he taumata anō rā tō te kotahitanga, nē, kia ruku ōonu tonu ko ngā kapa katoa o roto mai ana i te kāhui maunga, arā, ko ngā tuakana o Te Reanga Mōrehu o Rātana, ko ngā waiotanga o Taranaki, Mātongatonga, ā, ko Te Kura Nui o Paerangi, nō Te Awa Tupua o Wanganui, me mātou hoki o Ngā Purapura. E hiamo ana ahau i te. You know, i te wāhi tū ai mātou i te, te waka taetae, um, i tērā atu o ngā waka taetae i tū tuarua, me nā, kua whakawhiti atu ki te rā whakamutunga, oti no ki te kapa whakamutunga. Uh, nō reira, i, i au e titiro atu ki te, uh, te rārangi haka, uh, mō te matatini o ngā taniwā, ki te atu ko te kāhui maunga, ka tuwhera i te kaupapa, ā, mā te kāhui maunga anō hoki te kaupapa e whakakapi. Nō reira, hiamo ana ahau. Ko te tūmanako nui nei, kia tae kotahi mai mātou, i runga anō rā i te whakaaro kotahi, i te kaupapa kotahi, ahakoa he rerekē tanga tō tēnā, tō tēnā o ngā tū o ia kapa, o ngā kapa e wā o roto mai ana i te kāhui maunga, kia, kia waka kotahi mātou i te kāinga i te tuatahi, i mua tonu mai i te tae moenga ki roto o Waikato. Kua tau ngā tūnga, ā, kotahi te ma ināianei mō ngā kapa o Te Kāhui Maunga e waka tau i te ara ki te matatini o ngā taniwha. Aroha Broughton Pue, Taiuru News.